Tere! Tänas saadet alustame Keila lähistelt Kumna mõisast. Mõisa üks peremeestest Raivo Kalve räägib meile, kui lihtne või kui keeruline on olnud mõisa taastamine. Saates vaatame ka edasi, mida teha kriidivärvidega, ehk kuidas luua kivi imitatsiooni. Maiendorfide suguvõsale kuulunud Kumna mõis on nagu mitmed teisedki Eesti mõisad piltlikult öeldes tuhast tõusnud. Mõis, kus alates teisest maailmasõjast on sees olnud luurekool, sõjavägi, rannasovhoos, lõpuks ka Eesti õpilasmalev, jäi 80. Keskpaigas tühjaks ning muutus uhkest unistuste villast ajamöödudes ning inimkätte kaasabil varemeiks. Me ostsime selle mõisa siis Harku valla käest avalikul oksjonil 1999, nii et praegu läheb siis 17. aasta, nii et me no, tasa ja targu, nagu öeldakse mõisate kohta, et ei tohi seda rabinal teha, ei tohi kiiresti teha, tuleb vahepeal vaadata, kas tekivad mingid praod kuskile, saab uuesti ringi teha ja see tõttu me oleme teinud seda tasakesi loomulikult, ega ei ole kellegi nii palju raha, et saaks selle ühe või kahe aastaga püsti panna. Aga 17 aastat on ikka päris pikk aeg, ja. Aga nagu näha, et vähemalt väljas paistab väga ilus juba. Jaa, väljas paistab ilus, jah, nii et meie kõige esimene töö oli, kui me tulime, siis see pilt oli muidugi tohutult kurb, nii et siis see kõrgem osa oli püsti, nii et õnneks oli katus peal, aga kõik, mis puudutab sees, uksed, aknad, vahelaed, kõik olid puudu. Nüüd see galerii osa siit oli täiesti puudu. Ja see väike tiibone, seal oli ees ainult püsti esimene sein ja üks külg sein ja üks sammas oli ka puudu. Nii et aga mis teil mõttes oli, kui te selle ossite? Et mida te plaanisite? No, ma olen alati sellele küsimusele vastanud, et see on ühe meeltesegadusoos tehtud temp. Et me ei kujutanud elu sees ette, et me nii palju sellega vaeva näeme. Aga eks ta hakkas tasapüsi huvitama, see hakkas see niisugune vaimustus, hakkas järgjärgult tulema ja praegu oleme rahul, kuigi me anname omale aru, et ega nüüd see nüüd mingi äriprojekt ei ole. See on ikkagi tegelemine mingi südamelähedase asjaga. Ja et üks esimesi töid peale katus oli, me panime siia vahetalade alla sellised postid ja tõssime ta mõisa õigele kõrgusele ära tagasi. Nii et, ja siis hakkasid kõik muud tööd, igasugused niiskusprobleemid, keldris oli vett täis, niiskusprobleemid on meil siia maa, nii soolad tulevad, kuna vundamendil ei ole seda isolatsiooni, siis maas tuleb ikkagi veel niiskus ja seinte peale siis sadestub sool, nii et me tasakesi vaatame, kas me saame selle protsessi pidama, enne ei saa seda lõplikku viimistlust igal pool teha. Nii, aga võib-olla siis läheme vaatame, et milline see hoone seespoolt välja näeb. Jah, lähme. Me oleme nüüd Kumna mõisa peahoone vestibüülis. Et tegelikult näeb ju väga hea välja juba. No, võib varsti sisse kolida. Jah, nagu te näete, siin on juba selline mõõdukas segadus. Siin on üheaegselt nii poolele olevad, ütleme siin seinad, laed. Põrand on enam vähem valmis, samal ajal on siin meil mööbli panivaik, sest et ühes mõisas on ikka neid mööbliesemeid ja muid sisustuselemente ikkagi sadu, eks ole. Ja et neid nüüd korjata kokku, ongi see 17 aastat paras aeg. Nii et mõned mööblitükid on nagu üks kamin seal kaminasaalis on oodanud oma aega üle 10 aasta, nii et ja sellised ilusad, mis on jäänud silma aastate jooksul. Need me oleme suutnud ikkagi kokku osta. Nii et see on keeruline küsimus. Siin on näha, et võib-olla alati tekib küsimus, et kus need pärit on. Tähendab sisekujunduse idee on meil selles, et kuna on tegemist väikse mõisaga, siis me valisime sellised heledad toonid ja sealt ka siis
hele mööbel, nagu siin enamus on meil, kui me näeme, hiljem on nagu selline värvitud klassitsistlik või nagu või kes tahab Louis 16 või siis Põhjamaades on ta Gustavi stiil. Nii et mõned üksikud mööbli esemed ja komplektid on ka sellised tumedamad nagu seal üks Baltikumi päritolu ampiir sofa, nii et me ei tea, kas ta on Eestist või ei ole, aga tema päritolu peaks olema Baltikumi ja siin kaks punast tooli on üks osa ühest Roela mõisa komplektist, mille siis hulka oli kuus tooli, üks diivan ja laud. Nii et nagu te näete, me isegi käisime siin kolleegiga, käisime polsterdamise kursustel ja nagu alustasime, siis et mõtlesime, et mõni tool võiks olla ikka enda tehtud. Aga muid tööd on palju ja ta on jäänud paraku veid ikka soikuse. Aga trepp on juba olemas? Trepp on jah, meil olemas. Selle on, nagu ma olen alati öelnud, et ega üksi neid töid kõiki teha ei saa, raha ja pikka napilt ja siin trepi jaoks ja ka muude tööde jaoks oleme saanud siis abi Euroopast siis läbi PRIA liidri programmi, nii et sellest on suur abi. Aga nagu ma ütlesin juba, ega see ei ole äriprojekt. Ütleme seda raha, mida üks mõis saab taastamiseks, seda raha ilmselt ütleme, on väga raske tagasi teenida. Tähtis on ta panna niimoodi tööle, et jooksvad kulutused oleks kaetud. Kuna mõisa kunagisest interiöörist ei olnud uute omanike kätte jõudes enam miskit suurt alles, siis on enamus mõisa interiööri elementidest uuesti taasloodud või ka oksjonilt ostetud, nagu näiteks vana marmorkamin. Kuna siin nagu seintest oli näha, ütleme sellised lõõride jäljed ja arvestades seda ruumi, me eeldasime, et siin võiks selline kamin olla. Nii et kahjuks see ei ole originaal, aga ta on siis nagu oksjonilt ostetud kuskilt Saksamaalt ja see oli üks see, mis ootas oma nagu kohta 10 aastat laos. See alumine, ütleme kamina alumine osa on siis ehtsast marmorist ja nüüd ülemine osa on siis nagu komponeeritud selle tähendab alumise järgi, nagu on siit võetud nende detailide nagu mudelid ja on komponeeritud üles see soe müür nagu nii et ja nüüd see, mis siin on, nagu te näete, need marmorid, see on nüüd joonistatud, see on nüüd marmoreering ja see on ehtne ja kui te vaatate, ega ikka eriti vahet ei tee, nii et see kamin tuli meie arvates päris hästi välja. Ja siin on üks näide, üks töötoa nurk, kuda me teeme siis üksed väiksemad, ütleme, vormid, kipsivormid me siis valame ise. Siin on näha üks plastikus tehtud vorm, millest tehtud siis kips element on meil hetkel siis laes. Nii et üks. Nii et see on selles mõttes, on, kuna kips on ikka, kui me ütleme, laseme teha või kuskilt ostame, siis on ta väga kallis. Nii et sellised väiksed elementid, näete, siin saab siin üks niuke nurga element, niuke põimik väga ilus, tähendab seda nagu tõmmata ei saa, seda peab tähendab valama ja siis on tehtud plastikus selline vorm ja neid võib siis lõputult valada nii palju kui vaja on. Aga Raivo, olete ise oma käega ka mõne asja nüüd lahti panna? Jaa, ikka niuksed väiksemad jah, vormid olen ise ikkagi rippunud lae all ja ikkagi pannud ja trafaret maalingud on suures osas ikkagi minu teostatud. Ja nii et, aga nüüd ega kõik ei jõua, nii et niuksed keerulisemad tööd. Ikkagi õnneks on Eestis mõni meistrimees ka, kes teeb seda väga hästi. Igas mõisas on olnud mõistagi koht ka saali jaoks. Praegu veel valmimisjärgus olev Kumna mõisa 60 ruudune saal mahutab ligi 60 inimest ning on tulevikus mõeldud erilisteks pidulikeks sündmusteks. Erilistele sündmustele viitab ka saali keskmisest rikkalikum dekoor. Siin me
nuputame iga päev, et mis värvid, mis värvi valida ja millist joont või joonist teha, et hästi meile meeldib trafaret maaling, nagu te näete siin. Ja oleme enda jaoks siis tähendab leiutanud sellise ja ütleme selle kullaga oli jah niuke nagu vaidlus, et üldiselt ütleme tava inimene ütleb, et Eesti mõistetes suhteliselt vähe kulda. Aga no me ikka mõtlesime, et ikkagi niivõrd ilus pidulik saal, et peaks ikka kulda ka olema. Ütleme veidikene, et ei taha ainult alle ja pruune toone ja nagu me selle endiste omanike käest või nende järglaste käest oleme teada saanud, et see oli nende unistuste villa, mis ei teostunud. Nii et meie siis arvame, et unistuste villas võiks ikka natuke kulda ka olla. Ja siis me teeme sellist trafaret maalinguid, aga nagu te teate, et trafaretil on puudusi, et ta nagu tema kinnitamine pinnale eriti lakke on paha, teda võib liimida või kleepsudega, aga meie siis tellisime, meil on üks hea disainifirma, kes meid ikka abistab. Tema teeb meil sellise kolmeosalise trafareti, mille me siis näiteks fööniga siit soendame, tõmbame siis esimese kihi ära, siin on siis värske, hästi nakkuv liim, siis kleebime selle pinna peale, siis kui on hästi korralikult ja siis soendame jälle fööniga seda teist poolt ja tõmbame siis järgmise kile maha. Ja siis on see trafaret veel pinnaga hästi liibunud seal pinnas, hästi küljes ja tähendab seda võib siis mitu päeva seda teha. Nii et ta on seal paigas, saab tegelikult panna kogu selle skeemi, kas kogu ringi või kogu triibu panna korraga ära ja siis värvida kõigepealt ühe värviga, tähendab lasta see kuivada, siis teise värviga. Ja trafaret on sellepärast hea, et kui meil nagu siin laes, ma ei tea, kas see on näha, et see kuld, et osa kulda me teeme, kanname peale pastaga, niimoodi tupime. Teeme pintsliga. Aga osa kulda, mis nagu rohkem sätendab, on siis kuldlehega. Nii et me liimime siia kuldlehe siia peale, tähendab laseme sellele ära kuivada ja siis kui me selle šablooni eemaldame, siis kuldleht jääb täpselt nii nagu oligi mõeldud. Nii et ütleme, travalise trafaretiga on kuldamist teha kaunis keeruline, me arvan. Nii et see tähendab laiskus sundis meid siis nagu veidikene nuputama. Huvitav. Aga millest üldse sisekujund siis lähtunud olete? Kui palju on teada sellest varasemast interiöörist? No praktiliselt ei ole. Et ainus lähtepunkt on see, et ta on väljast klassitsistlik ja ta on üks uusima või uuemaid Eesti mõisu, sest tema valmimine aeg jäi kuskil 1930-35 ja ta ei saanudki valmis, ta jäi pooleli. Nii et seest meil ühtegi fotot ei ole, nii et kõik, mida me siin praegu näeme, ütleme, mis on nagu joonistatud peale, ütleme siin, ütleme, marmoreeringud, siis trafaret maalingud, need on kõik nagu fantaasia vili, aga see keha, ütleme, need sambad, need pilastrid, kõik need karniisid, see on originaal, ainult taastatud muidugi. Ja nagu selliste keeruliste asjade puhul ikka, ega ühe korraga, ütleme, paperi peal seda valmis ei tee. Et ennem ikka on mõni näiteks mõni meelis element või mõni meelis värv, et selle... Et see punane värv, seda soovitas meile arhitekt, mis seal trepivaas on ja siis sealt nagu hakkasime tulema siia poole. Siis mõtlesime, et mõned sambad võiks olla ka samas toonis. Siis läks nii ja siis vaatasime, et järsku liiga intensiivne, et siis tegime osa samba, et tegime nagu siis Carrara marmori laadset, niimoodi allikat. Ja sambad ei ole marmorist, vaid marmoreering? Jah, see on marmoreering, nii et omal ajal oli see väga moes, et isegi mõisnikud, kellel oli võibolla raha ehtsa, ütleme, marmori soetamiseks. Aga kuna oli moes, siis tehti marmoreering.
Mõisa taastades sai kõigepealt valmis hoone madalam tiib, mis on täna ka juba aktiivses kasutuses. Ruumide seintel on mõisa traditsioone järgides Balti-Saksa kunsti vana Eesti graafikat, mõisa kunagise omaniku Maiendorfi auks ka mõned relvad. Ruumide üldmuljet aga iseloomustab heledus. Ja see ongi see meie idee, et kogu see mõis peab olema pigem hele, sellepärast on siin mööbel on valge, võib-olla on see tahvelklaver on siin veidi sellise aksendina niuke tumedam ja kõik põrand, laed, kõik on valged, on veidikene muid värve ka. Ja siit saalis saab siis minna otse hoovi? Jah, siin saab otse hoovi, siin nagu või aeda, taha aeda, ütleme terassi peale, kus siis on, nagu te näete, tänane päiksepaisteline ilm. Terassi peal on hästi õdus siin istuda ja see on selline nagu veidikene privaatsem mõisapargi osa tagumine aed. Siin me võtame vastu oma külalisi. Teeme kliendipäevi siin siis terassi peal, kus me oleme, on päris hea lava teatrietenduste jaoks, nii et meil on käinud vist viimase 6-7 aasta jooksul on alati olnud mingi teatrietendus, nii et praktiliselt kõik teatrid on meil siin korra läbi käinud ja esitanud oma parimaid tükke. Raivo, kas te tulete ise kunagi ise ka siia elama? Ei, mõis on ikka mõeldud ikkagi avalikus kasutamiseks ja vast ei ole seda plaani. Muuses seda küsivad kõik ja vaatavad meile kahtlustavalt otsa, et kui ma ütlen ei, siis seda nagu keegi eriti ei usu. No just, et miks mitte kasutada? Jaa. No võib-olla kunagi, aga selleks peab olema väga tähendab rikas, et sellist mõisa omada oma pere jaoks, et see ei ole hetkel reaalne. Järg on jõudnud kriidivärvi tehnikate kätte. Kadri Vilen näitab, kuidas plastik pildiraamis saab antiikse välimusega kivist raam. Kuna see pildiraam on natuke liiga kuldne, siis ma mõtlesin, et ma näitan täna, kuidas imiteerida kivi. Ehk siis ma üritan teha sellest kuldsest pildiraamist midagi betoonisarnast. Et selle jaoks, et seda betooni efekti saada, ma kõigepealt võtan siit kõige esimese värvitooni. See on French linen, aga selle värvi puhul, noh, näete isegi, see natuke meenutab sellist kivi või betooni. Et siis ma segan alati enne, kui värvima hakata, siis tuleks need värvid läbi segada, sellepärast, et need pigmentid kipuvad natukene siia põhja settuma. Kas seda värvi peaks või võib lahjendada veega või on ja, see vajalik? Need värvid on küllaltki paksud, see on just selle jaoks, et saaks värvida tekstuurselt. Et kes nüüd sellist tekstuurset pintslilöökidega värvimistehnikat ei armasta, see võib segada siia vett hulka ja siis on võimalik sellega värvida niimoodi hästi nagu siledalt ja need pintslijäljed valguvad laiali ja see tulemus jääb selline moodsam. Ühtlasem, jah. Nende ökovärvidega ongi see häda, et 100 korda ühte kohta pintseldada ei saa, sellepärast, et see kriidipulber, mis siin sees on, ta hakkab nagu rullima terakesteks ja siis tekib selline nagu liivane pintsi ja mille saab küll liivapaperiga ilusti ära silendada. Kriidivärviga värvimine tähendab seda, et te sisuliselt lähete ja kogu aeg jätkate seda värvimist ja liigute niimoodi. Et niimoodi värvin nüüd lihtsalt terve selle raami ära ja selliste nikerdustega asjade puhul tuleb jälgida, et kõik need sellised kohad igaks juhuks üle vaadata, et ei jääks kahe silma vahele. Samamoodi siit seesport jääb see serv näha. Ja niimoodi tuleb käia terve raam üle ja enamasti värvin ma 2 kihti. Et mida paksemalt ma seda värvi panen, mida paksemalt ta kuivab, seda põnevamaks annab mul vahadega pärast viimistleda seda tekstuurset pinda, mis on pintslilöökides tekkinud.
Just. Nii et ma teen selle ära. Ja. Ja siis peab ta natuke kuivama ja siis ma saan peale kanda teise kihi. Nüüd on mul kaks kihti siia peale kantud ja teine kiht on praegu hästi märg. Et nüüd ma näitan, mida ma teen mõnikord, et saavutada hästi antiikne tulemus. Et üldiselt ma esemeid nagu muudselt ja niimoodi ühtlaselt ei värvi, et kui ma midagi värvin mööblit või midagi, siis mida antiiksem on tulemus, seda suurem on mu rõõm tavaliselt. Et ma näitan ühte nippi, mida ma teen, et siis saavutada, et mul on siin lahustuvad koppi. Et ma panen siia värvi pinnale lahustuvad kohvi. Ja pärast iljem, kui on värv kuivanud ja hakkame peale kandma viimast lõppviimistlust, siis on näha, mida see lahustuv kohv siin teeb. Ja nüüd laseksin ma selle siis kas loomulikult ära kuivada või kellel on kiire nagu minul praegu, siis ma annan sellele kuivamisele fööniga natuke hoogu juurde. Aga tähtis on, et neid kohviterakesi kohe ära ei föönita. Küljest siis ma vajutan sõrmega neid õrnalt rohkem nagu värvi sisse, et nad siia värvi sisse kinni jääksid. Nüüd on ta enam vähem kuivanud. Nüüd on näha, et need kohvitükikesed on hakanud siia värvi sisse lahustama ka. Et siis ma lahtise sellise võin niimoodi ära pühkida, sest need jäljed on siin nüüd juba olemas. Et ma tahan sellele kivile nüüd, nii-öelda kivile, mis meil siin on, tahan anda natukene nagu varjundeid ja sügavust. Ja selle jaoks ma kasutan kuiva pintsli tehnikat. Selle tõstan eest ära ja võtan praegu, see peaks olema mul lumivalge. Ja nüüd ma teen selle suure pintsliga sellist asja, et ma kastan ta hästi õrnalt siia värvi sisse. Pühin kõigepealt poti ääre vastu kuivaks ja siis võtan igaks juhuks paperiga ka teda vähemaks, nii et siin praktiliselt seda värvi enam ei ole. Ja siis hakkan õhkõrnade puudutustega seda tekstuuri siit välja tooma. See on kuiva pintsli tehnika ja see aitab rõhutada, kui teil on näiteks mööblil mingid krussid või mingisugused kaunistused või olete nii tekstuurselt pintsliga suutnud värvida, et kõik pintslilöögid on näha, siis sellise kuiva pintsli tehnikaga on võimalik sellele sellist mahtu juurde anda. Me võime nüüd viimase viimistluse juurde asuda. Ja selleks ma kasutan, et veel antiiksemaks saada, siis kasutan Annie Sloani kraklee lakki. Nii. Ja see on selline kaheastmeline lakk. Et kõigepealt teen ühe kihi peale, siis kui see esimene lakikiht on kuivanud, siis teen teise astme lakiga teen kihi veel ühe peale. Ja siis need omavahel nad lähevad nagu konflikti ja moodustavad siia sellele pinnale praod. Nüüd ma kuivatan. No, nüüd on ta selline enam-vähem nagu katsumiskuiv juba siit pealt, et ma saan talle selle teise krakleekihi ka peale panna. Ja ma jälle siis kuivatan. Need lakid tekitasid siia pinnale õhkõrna sellise pragulise pinna, mida praegu ei ole näha. Ja nüüd selle pruuni vahaga me toome siis need praod kõik esile. Ja kui see on nüüd sellise ühtlase pruuni vahakihiga kaetud, siis on käes poleerimise aeg. Mina kasutan poleerimiseks vanu teesärke. Ja nüüd ma hakkan seda vahasid maha pühkima ja jätan vaha alles siia mustri või selle raami tekstuuri sisse. Ja ta jääb ka siia nendesse väikestesse pragudesse, mis lakk
tekitas. See annab sellele raamile ka sellise nii-öelda määrdunud mulje. Nii lihtne see oligi ja näeb välja nagu vana kiviraam.